Sianocl yn le. Wrth drefnu'r prosiect yma, fydd yna sawl ymweliad â Chaeredin, Dilyn a chanolfan Culturlan yn Belfyrsta neu Belfast. Ond dyna wrth gwrs daeth Covid fel hyddig I botas a bu'n rhaid I ni wneud bob dim wedyn dros y we, gan gynnwys estyn allan I gyfarfod a defnyddwyr yr iaith yn Belfyrsta. Un o'r pethau trafodon ni yn y sesiynau hyn oedd sut mae canolfan Culturlan yn hyrwyddo'r Wyddeleg dros y we, drwy gyhoeddi ymhlith pethau eraill Sianocl yn le neu ddihareb y dydd. Wel, o'n I wrth y modd efo hyn achos dwi wedi gwirioni erioed efo diarhebion mewn sawl iaith, am I bod nhw mor farddonol o gryno o ran I mynegiant ac am I bod nhw hefyd yn datgelu cymaint am werthoedd y diwylliant sy'n I harddel nhw. Ond maen nhw hefyd yn enghraifft wych o wytnwch iaith hen y mynnu parhau mewn byd newydd. Gurion Berch Bohr. Mae dau yn byrhau'r hewl. Ni fedrwn lain a dotio at wefan Culturlan a'i Sianocl yn le am cwl, dihareb y dydd, neu hen air chwedl y Gwyddel. Ond yr hen ddweud o'r newydd yw, ni tianga unie e och tianga uniw. Gurion Berch Bohr. Mae dau yn byrhau'r hewl. A'r deialog ydy'r lôn wrth fentron rhithwyr y tro hwn, drwy'r strydoedd llwm o'r porthladd I Boen a Foal, I Zoom ddiddan ar Gaelguri sydd heno ar chwal drwy Belfyrsta. Gurion Berch Bohr. Ac mae sawl iaith yn difyru'r daith ryngon ni heno, Cymraeg a Gaeleg heb sôn am Wyddeleg, a chyd gerddwn gan yfad o'r un ffynon, a'r geiriau'n colli drwy gwpan ein bysydd, ond diawl dyn ni'n cael blas. Sketchimini neu gyffro yw hoff air un, milltithion lliwgar sy'n lloni cyfaill arall. Ond cofiaf yn anad neb, y gŵr ddyn canmol gair sy'n cael syflu o'r Saesneg wrth daflu mawn I bwcad. Fecyn grawr, meddai. Dyna'r fawnan a friwsiona dan dy law, ond mae gwtnwch y gair yn wers mewn tair iaith. Gurion Berch Bohr. Amen. Och gurion triwr goch tro. Os yw dau yn byrhau'r hewl, gall tri fyrhau pob trywydd. A deiparth sgwrs yw dechrau.